Фарнимӕ кусут ӕмӕ райдзаст бонтӕ ӕрвитут телеуынынад. Ныр та мӕ рад у сымахмӕ фарст раттынӕн. Нӕ фыдӕлтӕ нын Хуыцаумӕ йе сконд-зӕдтӕм кувынӕн ныууагътой диссаджы ӕгъдау. Сӕ ном сын арӕм ӕртӕ чъирийӕ, ӕртӕдзыхонтӕй. Кӕд чъиритӕн сӕ мидис хуыздӕр зонӕм, уӕд ӕртӕдзыхонтӕн та къаддӕр. Курын уӕ, сӕ нысаны тыххӕй нын чысыл бӕстондӕр радзурын. Стыр бузныг, тынг ӕхсызгонӕй бацархайдзыстӕм дзуапп раттыныл. Раст зӕгъыс, ӕгъдауӕй хъӕздыг стӕм. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ фыдӕлтӕ цӕугӕцардгӕнджытӕ куы уыдысты, уӕдӕй абонмӕ кувӕггӕгтӕ табуйаг сты. Хӕдзарӕй-хӕдзармӕ дӕр зӕгъынц вӕййы хицӕн фӕтк, фӕлӕ кувинӕгтӕм кастысты ӕмхуызон цӕстӕй. Цӕттӕ сӕ кодтой тынг лӕмбынӕг, иууыл хуыздӕр сӕм цы уыд, уымӕй. Йӕ зӕгъӕм, мӕнӕу дӕр-иу рахицӕн кодтой, цыхт дӕр-иу рагацау бацӕттӕ кодтой. Ӕмӕ куыддӕр кувӕн рӕстӕг ӕрбацыд, афтӕ-иу сылгоймӕгтӕ сыгъдӕгӕй сӕ хъуыдытӕ дӕр, сӕ дарӕс, сӕхи дӕр-иу тынг сыгъдӕг дардтой ӕмӕ-иу ацыдысты суадонмӕ ӕмӕ цыдӕриддӕр дойнагӕй ӕхсад хъуамӕ рцыдаид, уым ӕхсад-иу ӕрцыдысты сыгъдӕг суадоны, дон дӕр-иу уырдыгӕй ӕрбахастой ӕнӕдзургӕйӕ ӕмӕ-иу хуыссӕг кӕнынмӕ куы февнӕлдтой, уӕд-иу ӕнӕмӕнг сӕ сӕрыл уыдаид сӕрбӕттӕн ӕмӕ ма сӕ дзыхтӕ дӕр-иу бабастой уыцы сӕрбӕттӕнӕй, ома сӕ комы тӕф ма бахӕццӕ уа кувӕггӕгтӕм, зӕгъгӕ. Ирон куывды ӕмбӕлы цалдӕр хуызы чъиритӕ кувӕггӕгтӕ: тымбыл, ӕртӕтигъон, ома ӕртӕдзыхӕттӕ, гуылтӕ ӕмӕ ӕрмӕст хуыссӕйы конд гыццыл къоритӕ, тымбылӕгтӕ. Тымбыл чъириты кой арӕхдӕр цӕуы рагон ирайнаг адӕммӕ ӕртӕ дунейы иудзинады нысан сӕ ис: уӕларв, зӕхх ӕмӕ дӕлдзӕх. Сӕ астӕу та цы стӕлфи, уый у Хуыцауы нысан. Кӕд кувӕггӕгты кой кӕнӕм, уӕд нӕ фӕнды, цӕмӕй Хъуыссӕты Зӕлинӕ гуылты тыххӕй цы раиртӕста, уый фехъусат сымах дӕр. Гыццыл сывӕллонӕн гуыл цӕмӕн скӕнынц, рагӕй йыл хъуыды кодтон, фӕлӕ мӕнӕ Нарты кадджыты ис иу кадӕг. Уым фыст ӕрцыди ахӕм хуызы: гыццыл сывӕллонӕн, лӕппуйӕн кодтой куывд ӕмӕ йын акодтой гуыл, ома уыцы гуыл нысан кӕны тагъд айрӕза, зӕгъгӕ, ӕмӕ слӕг уа. Нарты кадджыты ахӕм нысанимӕ. Уӕдӕ ӕртӕдзыхонтӕ та цы нысан кӕнынц? Уыдон дӕр ӕнӕмӕнг вӕййынц ӕртӕ. Ӕртӕ та у дунейы ӕмхъӕлӕсдзинадмӕ фидыц, уырыссагау ӕй хонынц мировая гармония. Ӕмиасӕрӕф, ома дыууӕихуызон фарсимӕ ӕртӕтигъон та у алцӕй ӕххӕстдзинады нысан, у ӕмбӕхст зонындзинӕдты дӕгъӕл. Баст сты ӕртӕ дунейы иудзинадимӕ, фыццаджыдӕр Хуыцауимӕ ӕнӕмӕнг. Уыдоны ис ӕппӕт уӕларвон тыхы нысан. Кувгӕйӕ куы ахӕлиу сӕ кӕнӕм, уӕд дзы рауайы фараст къуымы. Уыцы фараст къуымы та нысан кӕнынц, мӕнӕ уырыссагауӕй куыд фӕхонӕм, символ абсолюта, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уыцы нывӕфтыдтӕ дӕр ирон адӕммӕ нӕ рагфыдӕлтӕй нырмӕ уыдысты. Дуне дзӕгъӕл нӕу. Чи йӕ сфӕлдыста, уый стыр Хуыцау, стӕй ма сфӕлдыста зӕдтӕ ӕмӕ дауджытӕ. Ма нын кувын ма фыдӕлтӕй баззадис. Ӕмӕ кувинӕгтӕн сӕ сӕйрагдӕртӕ нымад сты ӕртӕдзыхонтӕ. Кӕцӕй разы сӕ мидис, цӕимӕ баст у? Ис ӕртӕкъуымон треугольник. Ма уый фӕрстӕ кӕрӕдзийыл куыд баст сты, Ӕмӕ иудзинад кӕй уый сӕйрагдӕр у. Иудзинад кӕм уа, уым алы хабар дӕр скӕнӕн и, адӕм ӕмзонд, ӕмдых кой, уӕд сӕ бон бирӕ у. Ӕртӕдзыхонтӕ кувгӕ-кувын афтӕ равӕрынц, ӕмӕ дзы фарасттигъон стъалыйы формӕ рауайы. Уыцы стъалыйы хуыз дӕр хуымӕтӕг нӕу, хонынц ӕй адӕмы хъахъхъӕныны нысан. Фыдӕлты хъуыдымӕ гӕсгӕ, уӕд сау тыхтӕ ӕмӕ нӕзӕгъинӕгтӕ адӕмӕн фыдмитӕ нал фӕаразынц. Ӕртӕдзыхонтӕ конд цӕуынц ӕрмӕст циндзинады, сӕ гахы ӕрмӕстдӕр цыхтӕй. Хуыцаумӕ ӕмӕ зӕдтӕм кувӕм ӕрмӕст уӕливыхтӕй, цыхтимӕ кӕрдзынтӕй, ӕртӕдзыхонтӕй. Ӕртӕдзыхонтӕм кардӕй ӕвналын нӕ фӕтчы. Уый ма нын цалдӕр азы размӕ радзырдта нӕ истори ӕмӕ этнографи иртасӕг Хъантемыраты Эльбрус. Если в честь какого-то праздника или ангела делали, делали треугольные пироги, но в любом случае треугольный пирог запрещалось по астинским представлениям, чтобы нож касался. Разрывали его руками все три, а сейчас иногда прямо по гребню пускают, режут ножом. Это запрещалось. Железо – это жестокий материал, твердый материал, а это святая пища. Я в этнографических исследованиях нашел момент, когда даже над очагом держали деревянный нож из твердого дерева, чтобы вот этим резать пироги и тем самым не причинять боль священно освященной пище. Иуӕй-иу хъуыдытӕм гӕсгӕ дихӕй кодтой мӕнӕ бинонтӕ цал сты, уал дихы. Фӕлӕ уый мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу, уый ӕртхуронмӕ хауы. Фӕлӕ ӕртӕдзыхӕттӕ дих кӕнынц авд хайыл. Фыццаг рахиз хай адих кӕнынц, дыууӕ дихӕй акӕнынц. Уый фӕстӕ цы баззад галиу кӕронӕй, уый дӕр адих кӕнынц, уый дӕр дыууӕ дихы. Стӕй мӕнӕ дӕхимӕ хӕстӕг чи у, уый дӕр къаддӕрӕй баззайы, мӕ уый дӕр дыууӕ дихы акӕнынц. Йӕ астӕу дӕр баззайы хицӕн хайӕ. Ӕртӕдзыхонтӕ арӕхдӕр кӕнӕм дзуары бынмӕ хӕссынмӕ. Тымбыл чъиритӕ дӕр се мсӕр сты, уыдон дӕр куыннӕ фӕхӕссынц, фӕлӕ ӕртӕ-ӕртӕдзыхоны кӕнӕм фылдӕр дзуӕрттӕм ӕмӕ дауджытӕм кувынмӕ, адӕймагӕн йӕ царды ахъаз чи сты, уыдонмӕ. Чындзхасты дӕр куывды, алы хъуыддаджы лӕппуйы куывды ӕртӕ кӕрдзыны кӕм уа, уым сӕ сӕ фарсмӕ ӕрывӕрынц, ӕртӕ чъири ӕрывӕрынц, стӕй адон дӕр сӕ фарсмӕ ӕрывӕрынц, сӕ уӕлӕ мысайнаг дӕр вӕййынц, ӕмӕ сӕ скувынц, ӕмӕ дзы ссарынц Хуыцауы ном, фӕлӕ кӕй номыл вӕййынц, допустим, Уастырджи номыл, Уациллайы номыл уа, Мыкалгабырты номыл уа, Тыбауацилайы номыл уа, кӕс йӕ ндӕр исты Йоцы ном, йодон ном дзы обязательно мын ӕртӕ дзыхоны ссарынц. Ӕмӕ кӕд йоцы дзуар хӕстӕг вӕййы, уӕд йоцы ртӕ дзыхонимӕ ацӕуынц уыцы кувӕндоны бынмӕ. Йӕ алы комы дӕр хибар ӕгъдау нӕй, ӕмӕ хистӕртӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыцы иу зонд не сты. Фӕлӕ йӕ ӕз куыд ӕмбарын, ӕртӕ дзыхӕттӕ-иу хастой, мӕнӕ нӕлгоймӕгтӕ цы дзуӕрттӕм кувынц, уыцы кувӕндӕттӕм. Уӕддӕр ӕртӕдзыхӕттӕ сты нӕлгоймӕгты, нӕлгоймӕгты кувӕггаг. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Мӕнӕ Къобастырджи цы бон вӕййы, уым атынӕг зӕгъӕм. Мӕнӕ нӕ хъӕуы уыди дзуар, ӕмӕ мӕ мад уым ӕрцӕттӕ кодта ӕртӕдзыхоны. Кусӕрттӕм иуди мыгуырдӕй хай сфыхтой ӕртӕ фӕрсчы, стӕй уыди бӕгӕны. Мӕн загъта, мӕ сӕ рӕсугъд батыхта. Ӕмӕ сӕ дзуармӕ схаста мысайнагимӕ, мысайнаг уый ӕнӕмӕнг хъуыди. Ӕмӕ сӕ уым дзуары лӕгтӕ скуывтой, мӕ фӕстагмӕ нӕхимӕ куы цыдыстӕм, уӕд-иу немӕ тӕбӕгъты сӕвӕрдтой фӕдзӕхсӕн, мӕ сӕ хӕдзармӕ ӕрбахастам, мӕ дзуармӕ чи нӕ ссыди, уыдон искомдзаг кодтой мӕ сӕхи бафӕдзӕхстой дзуарыл. Диссаг куыд нӕ у, фӕлӕ ӕртӕдзыхонты тыххӕй раст нудӕсӕм ӕнусы йӕ чиныджы фыста дины философ Елена Блаватская. Йӕ ӕрмӕджытӕ афтӕ мидисджын сты, ӕмӕ сӕ абон дӕр алыхуызон ахуыргӕндтӕ архайынц райхалыныл. Три пирога, то, что у нас сегодня превратили в пиццу и в еду, это великие арийские символы. Я их еще увидела у Блаватской, когда она сказала «три круга в круге», потом Рерих изобразил как знамя мира три круга в круге, на фынге три пирога треугольником. Мне еще, когда я сделала свой первый фильм «Пир Нартов», он мне начинается с этой, со стола, где три пирога треугольником. Иуӕй-иу кӕмтты ма бахъахъхъӕдтой ахӕм диссаджы ӕгъдау. Баззадысты ма сӕм чъирифыссӕнтӕ. Уыцы чъирифыссӕнтӕй ӕвӕрынц нысан ӕртӕдзыхӕтты алы кӕроны. Ӕмӕ йӕ куы сӕвӕрынц, цалынмӕ фых нӕма рцыди, уыцы ртӕдзыхон, уӕд дзы рауайы хуры тынты хуызӕн, хуры нысан алы ӕртӕ тигъыл дӕр. Ӕмӕ уый уӕлдай цымыдисаг у, уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ уӕддӕр уыцы Ӕртӕдзыхӕттӕ баст сты фыццаджыдӕр хуримӕ. Беслӕны цӕрӕг Сойты Герман нын куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ раздӕр сылгоймӕгтӕ ӕппӕт кувӕндӕттӕм нӕ цыдысты, сӕхицӕн сӕрмагонд бынӕттӕ уыд. Нӕлгоймӕгтӕн дӕр дзуары бынмӕ цӕуынӕн фӕтк уыди. Нӕлгоймӕгтӕ цыдысты бӕхтыл ӕмӕ кӕд сылбӕх уыди, уӕд-иу бӕхчы баурӕдтой дардгомау кувӕндонӕй, мӕ рахызтысты, мӕ фистӕгӕй ӕрбацыдысты. Стӕй ӕртӕччери куы бахастой уыцы кувӕндонмӕ, уӕд цыргъагимӕ нӕ куывтой. Хъама дӕр, иннӕ дӕр, иу дӕр сӕ раластой ӕмӕ сӕ иуфарс ортӕ кӕмдӕр ныууагътой, мӕ афтӕмӕй скуывтой се ртӕ кӕрдзыны. Рӕстӕг хӕхтӕ фӕлдахы фӕзӕгъынц, не гъдӕуттыл дӕр нын йӕ тых ӕвзары. Абон се ппӕт ирон хӕдзӕртты кувинӕгтӕ ӕфсинтӕ нал кӕнынц. Бинонты нӕлгоймаг сфӕнд кодта, зӕгъгӕ, бӕрӕгбоны дзуары бынмӕ, уӕд ын фылдӕр хатт йӕ къухы бакӕнынц дуканийы ӕртӕдзыхонтӕ. Тӕрсӕм, ӕмӕ уӕд кӕд табуйаг нӕ вӕййынц. Бирӕ сылгоймӕгтӕ чи сты, уыдон зивӕг кӕнынц хӕдзары мидӕг, цӕмӕй уыцы ӕртӕ кӕрдзыны скӕной. Ӕмӕ хӕдзары мидӕг уыцы кӕрдзынтӕ конд куы не стой, уӕд уыдон зӕдӕн барст нӕ уыдзысты. Хӕдзары мидӕг куы рцӕуынц, уӕд сын хӕдзары фарн ӕфтыд ӕрцӕуы уыцы кӕрдзынтыл, хӕдзары фарн. Ирон адӕмӕй скурӕг дӕн, ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй ӕлхӕнгӕртӕ чъирем акувут. Нӕ фыдӕлтӕ скодтой-иу ӕртӕ кӕрдзыны нахтор ссадӕй, мыйодон ӕрывӕрдтой, мыйодонӕй скуывтой. Уӕддӕр уыдон никӕцӕй хастой, сӕхи удфӕллойӕ куывтой, ӕмӕ сосыртӕ кӕрдзыны хӕс азди уырдыгӕй. Уӕдӕ хатдзӕг скӕнӕм. Ирон адӕм ӕртӕдзыхонтӕ бӕрӕгбоны фӕкӕнынц. Ӕртӕ ӕртӕдзыхоны сты бындурон зонындзинӕдты нысантӕ, дунейы фидыц. Кувгӕйӕ дзы цы фарастион стъалы рауайы, уый та хонынц адӕмы хъахъхъӕнӕг, ома амулет. Ӕртӕдзыхонтӕ фылдӕр хӕссӕм нӕлгоймӕгты кувӕндӕттӕм, дзуары бон бӕрӕг кӕнгӕйӕ. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд сӕ кӕнын хъӕуы хиарм, арт ӕмӕ фӕллойӕ. Иу хатт ма уын бузныг зӕгъӕм уӕ фарстӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ногтӕм. Алкӕй къонайы дӕр уӕ ӕртыгай кӕрдзынтӕ ӕмӕ ӕртӕдзыхонтӕ кувӕнт. Нӕ ног фембӕлдмӕ.